Alhamdulillah. Maaf. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Alhamdulillah, pada kesempatan kali ini kita masih diberi kesehatan, nikmat yang paling mahal yaitu nikmat hidup, nikmat bernapas, nikmat melihat alam semesta, nikmat bersosialisasi, dan nikmat berjalan kaki. Semoga semakin membuat kita semakin bertauhid, bertakwa, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Tentu yang namanya zodiak jangan terlalu bubuhan pian yakini, apalagi taigau-igau, tetangis-tangis. Karena sifatnya umum, general, universal. Ini berlaku hanya sebagian dari rasi kalian yang berzodiak Taurus. Sebagian besar, sekali lagi ulun ulangi, sebagian besar yang berzodiak Taurus ini sebagian besar berlaku dari rasi kalian yang berzodiak Taurus. Lah, jadi kada semua. Nah, bisa ulun kada ingat nah. Ambil positifnya, buang jauh-jauh yang negatifnya. Ulun ucapkan buat kekawanan buhan Banjar yang sudah menonton, nonton ulun artis Bollywood. Canda, begaya, begayaan. Santai. Insya Allah amun sempat waktunya, ulun kada promosi lah, tapi setumat lagi nih handak dinas ulun begawi lah. Jadi insya Allah kalau sempat ulun habiskan yang zodiak-zodiak yang belum ulun ramal versi ulun lah. Kebanyakan maklum, jangan lihat-lihat au au au-nya, guys. Ambil positifnya, buang jauh-jauh yang negatifnya. Oke, langsung saja ya. Salam kenal dulu dari rasi ulun, sahabat pian, itu Scorpio. Scorpio tahan banting. Kan, tahan banting. Kenapa jadi tahan banting? Itu pasti ada ceritanya. Kaina aja. Nyala mengisah itu. Pokoknya ada ha, ayo ha. Nah, jadi di sini Taurus ini agak inilah energinya ya, lumayan bisa agak sedikit tertawa atau bercanda kita ya, saya maksudnya ulun tuh nah, kalau anu, dalam arti bukan meremehkan, kada. Kan ada saatnya yang ulun ketawa, ketawa, ketawa. Bagi yang kada sepemahaman, duduk lipat tangan positif aja. Ya itulah, jangan mahaur, jangan mengganggu jua. Handak mengganggu kada apa-apa jua, ulun kada apa-apa. Yang pasti ulun, ampun ulun jalan. Kaytu lah. Lah, itu aja. Selagi kada terlalu anu banar, ulun kada apa-apa. Ulun santai aja. Ulun kawa aja menangkap nang begaya, bujur begaya, lawan begaya nang kayapa, paham ulun. Lah. Nah, jadi Taurus, aduh lah, akhir-akhir ini lah. Taurus lah. Ini kena ulun simpulkan, insya Allah. Tunggu, ulun habisakan dulu lah, jadi hanyar bapandir, jadi nyaman sistem. Tutup, tutup, tutup. Wah. Nah, jadi kena ulun meramalkan tentang pesan alam. Nah, bisa kayak itu. Lah, ini beda lagi. Ini ramalan-ramalan. Kalau pesan alam, nah, misalkan Pokoknya ada pesannya kena, misalkan ini anggap imajinasi ulun yang kada terjadi. Misalkan ulun hari ini jangan terlalu nekat ke misalkan liburan ke pantai, misalkan kayak itu. Nah, ulun tikas itu aja karena kalau ada energinya ulun kada tahu lagi lah. Karena sesuai apa yang ulun tangkap, apa hasilnya, karena itu yang ulun padahkan. Kalau sudah selesai habis semua zodiak kayak itu lah, kada ulun makan pang zodiaknya. Oke, Taurus. Itulah. Taurus satu nih. Aduh lah, air anu lah banyak. Benernya. Sikapi anu aja lah, Taurus lah. Panas, ngap. Kalau anu kena mati lilinnya, kada kawa meramal ulun. Jadi harap maklum. Kok gitu terus lah. Mohon maaf, mungkin ada yang mau cepat, ada yang mau lambat. Tanggapi positif, positif aja. Intinya vibrasinya apa, hasilnya itu aja. Nah, jadi di sini ulun melihat Taurus, cukup prihatin lah, secara pribadi ulun melihat energi Taurus ini berlaku sejak ini terhitung tanggal 28 Desember 2018 sampai memasuki awal tahun Januari hingga Februari akhir 2019. Selepas itu tidak berlaku. Lah, kenapa jadi prihatin? Taurus selalu positif aja lawan Scorpio. Di sini ulun melihat, ulun berusaha untuk memberikan, memberi apa, saran-saran positif kayak gitulah. Sekali lagi ulun kada ceramah di sini, tapi ulun memadahi sesuai energi yang ulun tarik. Di sini ulun melihat Taurus konflik. Konflik. Ini kalau kemungkinan besar ulun melihat Taurus nih minimal nih, ini sebagian besar lah, kada semua. Ini ulun meramal, ramalan ulun ini, ulun meramal, nah, tebulik-bulik. Maklum ya, hasilnya ya, kalau intinya hasilnya. Maklum, channel baru. Maklum, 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 maklum. Ulun gin handak berusaha yang baik ya Allah, supaya yang terbaik. Makanya ulun handak ya, doakan ja gitu nah. Di sini ulun melihat Taurus, paling kada Taurus di sini secara hubungan pisah ranjang. Nah, jangan mamaloi lah nih. Pisah ranjang maksudnya tuh berambangan. Berambangan nih Taurus. Ulun di sini sekali lagi ulun kada, ini kada semua lah. Ulun to the point, to the point, tapi ini kada semua. Nah lah, kada semua. Ulun sebagian besar tadi lah. Ingatakan kata-kata ulun lah. Sebagian besar dari rasi bubuhan pian yang berzodiak Taurus. Lah, lain dinosaurus, lain. Begayaan, maklum. Iya. Paling kada berambangan nih. Lawan di sini ulun melihat dari pihak ruang lingkup terdekat si Taurus nih lah, ada yang mempengaruhi, entah bisa jadi saudara, entah bisa jadi keluarga terdekat, intinya terdekat itu mempengaruhi, untuk mempengaruhi hubungan yang ini. Ulun kada menyambati, tapi ulun menjelaskan, membacakan. Sekali lagi ulun ulangi, ulun menjelaskan dan membacakan sesuai energi yang ulun tangkap. Lah, Ulun tegas saja. Tegas dalam arti positif. Semoga dari apa yang ulun baca di sini, semoga ada solusi dari ulun. Penting tidak penting menurut pian solusi ulun kada masalah. Yang pasti ulun tetap memberikan saran. Ya kalau di sini ulun melihat ada keluarga yang mencampuri. Untuk the point ya, ya kalau memang kayak ini rame ya kalau jangan bangun bisa kata, mohon maaf. Tapi ulun tahu aja yang pacang nang mana, ulun ungkap lah. Ada yang mencampuri. Nah, mencampuri itu nang kayak apa mencampuri ya, memberikan yang masukan-masukan yang kada-kada, bukan malah membaikkan tapi malah memperuncing. Tapi hebatnya Taurus di sini, Taurus kada sembarangan jua nih ulun lihat orangnya. Mungkin iya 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 iya, tapi ini prinsip nih kuat. Ini cerdas nih, ini cerdas Taurus di sini. Orangnya sifatnya setia lah, setia. Sekali lagi jangan ada yang memalui lah di komen-komen. Tolong komen yang positif aja kalau setia selingkuh setiap saat nih, jangan kayak itu. Siapa itu? Positif saja. Jadi betul-betul ini pasangan yang setia. Taurus ini kalau mendapatkan lah pasangan Taurus, memang kita secara kekurangan dan kelebihan tuh pasti ada, tapi ini kalau opini ulun orang yang beruntung mendapatkan pasangan Taurus. Kenapa? Pokoknya sebentar. Sebentar. Sebentar, sebentar, sebentar. Oh my God, sebentar. Sebentar. Oke. Nah, jadi pokoknya yang punya pasangan Taurus rasakan aja kayak itu nah. Kalau dalam apa, secara hubungan yang positif ya, hubungan pokoknya ini unik. Tapi sebuting Taurus jangan terlalu mengekang pasangan lah. Ini orangnya ini kada katuju bediam, badiam di rumah tuh kada katuju, Pak. Aktif orangnya nih Taurus nih. Kalau mendidik anak tuh kada dengan nak, sini nak, kada apa, langsung tegas. Tegas tuh beda wan kasar lah. Kalau tegas tuh menurut ulun nih, aku, nih ulun katuju nang inilah, nang kada katuju, nang kada katujunya ini nah jadi gawi. Nah, bila nang kada katuju si Taurus ini digawi, makanya sangit. Nah, itu tegas, inya kada, melanggar yang sudah ditentukan. Nah, itu ya Taurus. Kalau kasar tuh ya tahuan wae, pokoknya kasar terus tuh bawaan. Nah, itu. Jadi beda kasar lawan tegas tuh menurut ulun. Nah, jadi di sini ulun melihat emosi cukup lumayan cukup meledak lah, temperamen. Tapi di sini pian saling menyayangi lah, pian saling menyayangi lawan pasangan pian. Yang pasti di sini selalu perjuangkan lah, ikuti kata hati. Kalau lagi keuyuhan, jangan memutuskan di saat lagi emosi, memutuskan sesuatu tuh nah lah. Ini saran aja pang. Kalau memutuskan sesuatu tuh jangan pas lagi keuyuhan. Pokoknya gampang aja, jangan gampang-gampang-gampang. Ulun nih mantan ahli gampang. Nah, ya lo. Dari kaya itu am kita jadi tahu. Jadi jangan menggampang-gampangkan hal kecil kaya itu ja. Lah, mati biar ja. Lawan ya tadi, jangan memutuskan sesuatu pas lagi emosi lah, karena kada fair kalau kita mengambil kata-kata dari pas lagi emosi itu, bahasa kebun satu binatang itu bisa terkeluar. Jadi kada fair menurut ulun. Itu pas pada saat emosi, bukan pada saat normal. Nah, siapa aja bisa emosi. Jadi betul-betul berhati-hati mengambil keputusan. Itu aja. Ulun bukan ahli tentang mengambil keputusan, kada. Tapi ulun dari pelajaran kehidupan yang ulun sudah jalani, jadi sambil ulun berbagi. Yang sudah tahu, ya alhamdulillah, kita saling mengingatkan, saling menguatkan, kita kasih tahu yang belum tahu. Nah, itu aja positifnya. Nah, jadi kalau untuk perasaan pasangan pian lah, si pasangan Taurus di sini, ini ke apa, sakit hati banar. Nah, kalau sakit hati, ini sakit hati banar lah. Jadi menurut ulun, jangan menggampang-gampangkan sesuatu. Ah, gampang lah, gampang lah, apapun itu dipikirkan baik-baik lah. Ulun nih di sini memberikan saran, berusaha terus, selalu handak yang baik, kaya itu nah. Nah, itu lah. Jadi itu aja. Pian jangan setelah tahu melihat ini, ada pasangan yang mempengaruhi, si pasangan Taurus lah, mungkin mendengar misalkan lah, oh, ada si ini, si ini. Itu jangan dimasalahkan. Itu kita melihat dari latar belakangnya. Manusia tuh, oh, latar belakangnya. Kita kada kawa mengubah orang, tapi kita yang harus berubah kaya itu nah, supaya kiapa inya handak ke sini tapi kada kena kita kaya itu. Nah, kaya itu nah maksudnya. Kalau kita melawani nang kaya itu sama ai. Ya lo. Jadi kada kawa kita mengubah orang, mengubah sifat orang tuh kada kawa. Oh, latar belakangnya dasar kaya itu, ai sudah. Pian fokus lawan bini pian ja. Apalagi kalau pian lakian, pian ambil inisiatif, jangan umpat ini saikung meraju, meraju jua. Itu ada tempatnya, tapi untuk nang ini nih darurat, harus berinisiatif. Tapi si Taurus pun juga, pihak perempuannya juga jangan terlalu kiapa gitu lah, paham lah maksud ulun, jangan terlalu menguji banar, bisa aja istilahnya tuh. Tapi untuk hasilnya demi positif gitu nah lah. Nah, jadi lihat, intihi latar belakangnya tuh, oh, ini, ini. Oh, sudah tahu kaya itu. Itu sudah kada, oh, itu sudah tabiatnya. Nah, kada kawa kita tuh memang ada masa inya kena dapat taguran Tuhan. Ya kalo, jadi kita aja. Nah, itu aja, usahakan lebih positif-positif lagi. Lah, itu aja yang dapat ulun sampaikan. Untuk Taurus, semoga selalu bahagia di dalam hubungan, semoga cepat kelar. Dalam arti kelar di sini menjadi hubungan yang makin cantik, romantis, yang penuh nuansa. Wah, nuansa yang indah. Lah, itu aja yang dapat ulun sampaikan. Jangan mengambil dari kata si ini, si itu, si ini, si itu. Meskipun keluarga. Lah, jangan kada nyaman karena ini, karena itu. Kena bila aku bebulikan, bah, apa kata inilah. Ya, pemikiran itu yang menjalani siapa? Iyalah, yang menjalani kita. Sakit anunya kita. Ini bukan masalah kada nyaman, kada nyaman itu, ini harus tegas. Yang mengayuh nih nah kita, ya kalo. Nah, itu aja. Terima kasih. Sekian dari ulun, Ramalan Scorpio Tahan Banting versi asli urang Banjarmasin. Sekian dari ulun, sampai jumpa di ramalan, insya Allah, bulan berikutnya. Assalamualaikum.